Bueno, bienvenidos al unboxing del Dragon Shield. Esta es una caja para contener cartas. Supuestamente entran 300 cartas que estén enfoliadas con folios Dragon Shield. No sé si entrarán 300 con otro tipo de folios, no lo aclara la indicación. Y vamos a hacer el unboxing. Esto estoy sin un soporte para la grabación, así que va a ser un unboxing a una mano. Puede ser un nuevo trending este, ¿no? Un unboxing a una mano. Está resistiendo, está bien hecho. Perdón por la variación en el ángulo de la cámara, ya que me cuesta hacerlo todo a la vez. Bueno, acá podemos ver ya las instrucciones. Como verán, las instrucciones son aptas para todo público, pueden leerla cualquiera, inclusive mi perro. Del otro lado no tiene absolutamente nada. Y una vez que retiras todo el nylon, como se puede ver, se puede acceder al contenido de la caja, que por supuesto no viene nada, no vienen 300 cartas enfoliadas. Dice que puede contenerlas, pero no viene con ellas, así que uno no sabe si es verdad o no eso. Viene con estos, dos de estos se pueden mover, el del medio no, el del medio le da integridad a la caja. Y bueno, veamos si esto entra, así más o menos, un buen mazo de cartas así, parece que entran. Parece que entran bastante bien. Sobra un poquito, acá hay algunos folios que